Baithalangso along ihum dumper a-truck monit aphan patongbom. Nijang Karbi Anglong Baithalangso town arlo August 6 achiklo niphai 23 arni kangsam porphai 6:30 apor malom Nagaon pen vangbomsi West Karbi Anglong sangti keponji aphan nanglutbom ahut dak Baithalangso along menmen inut bang thekthekthe amonit aphan patongbom. A-truck number lake AS 01 A 6670. Pherangke atum pen birta keripdun long apor ahut anke thangta pangthek un-elang. Karbi lone Kengsang lone, ahem arong amen pangthekpon thekthelang. Dongkamukam pen Priyanka Balmiki report, News 18 Diphu. Sir, মই আপোনালোকে কম, মই গাড়ী চলাবলৈ নিবিচাৰোঁ। Tension ল'ব লাগে।